Jadi ini dia ya Om Bro ya. Kalau murai batu dia sudah sehat ya, terasa dia sudah enak badannya, pasti dia mandi sendiri Om Bro. Kita coba masukkan ke dalam keramba, dia mau mandi sendiri. Kemarin-kemarin dia mandinya dicepuk. Oke, sudah mulai terlihat fit. Nanti hariannya dia akan gacor sendiri Om Bro. Mulai gacor, dia mulai bunyi-bunyi, kemudian belajar buat pernapasan dia ya, itu supaya dia sehat. Ketika dia mulai pulih, jangan langsung kita gantang ataupun kita lombakan, biarkan dia maksimal terlebih dahulu baru kita berangkat lomba Om Bro. Dikhawatirkan nanti dia kondisinya belum terlalu sehat ataupun masih serak, justru akan memperparah suaranya, nanti akan rusak dan iritasi ataupun radang tenggorokannya cukup lama untuk proses penyembuhannya. Lebih baik kita biarkan dia pulih dan sehat terlebih dahulu. Itu ya, dia mulai mandi. Ini terpantau sakit itu hari Minggu lalu ya, Minggu ketika kita mau berangkat lomba, dan sekarang sudah Jumat depan. Itu ya Om Bro, hampir 15 hari dia mulai terlihat fit, pulih. Memang untuk proses pengobatan murai batu ini yang mengalami batuk-batuk ataupun serak, cekik ya, itu harap bersabar ya, nggak bisa kita paksakan, biarkan dia sembuh sendirinya dan jangan terlalu dipaksakan dengan dosis tinggi dalam pengobatannya. Itu ya Om Bro. Oke, nanti akan kita beri video yang dia ketika dia bunyi ataupun dia mulai gacor Om Bro. Itu ya penampakan dia setelah mandi. Pitek gatal semua dia Om Bro. 15 hari nggak mandi ya selama proses penyembuhan batuk pileknya. Memang tidak kita jemur, tidak kita mandikan ya, karena takutnya nanti dia drop. Ini 15 hari baru kita berani mandikan, kita jemur tipis-tipis. Itu kita hangatkan dia. Setelah itu kita kerodong lagi Om Bro. Oke, langsung kita kerodong seperti ini, kita jemur kerodongnya ini sebentar ya Om Bro. Ini kurang lebih jam 4 sore itu ya, matahari mulai condong ya. Nah, sebentar kurang lebih 5 sampai 5 menit. Lalu kita masukkan lagi, kita angin-anginkan dia. Nanti kita videokan waktu dia bunyi, benar-benar menandakan dia fit Om Bro. Terima kasih banyak yang sudah menonton ya. Ini hasil pengobatan daripada murai batu yang sakit flu serak. Alhamdulillah sembuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.